Kakak beradik di Sumedang, Jawa Barat harus mendekam di balik jeruji besi setelah mencabuli bocah 13 tahun. Kedua pelaku mencabuli korban yang mana sebelumnya mencekoki korban dengan obat batuk cair sebanyak 15 saset. Korban yang tak berdaya lantaran efek obat tersebut lantas dibawa ke rumah pelaku dan dicabuli di lokasi itu. Kedua pelaku yakni RT 27 tahun dan DA 18 tahun yang ditangkap kepolisian di rumahnya di Dusun Pangkalan Negarawangi, Rancakalong, Kamis 23 Juli 2020 lalu. Keduanya hanya bisa menunduk saat digiring ke Mapolres Sumedang untuk menjalani konferensi pers di Mapolres Sumedang Kamis 30 Juli 2020. Aksi pencabulan tersebut diketahui terjadi pada 30 Juni 2020 lalu, sekira pukul 14 waktu Indonesia Barat di kediaman pelaku. Setelah korban dicekoki dengan obat batuk cair, korban lantas diminta tidur di sebuah kamar. Dari laporan kepolisian, setelah korban tidur lantaran merasa pusing, tersangka RT lantas masuk ke dalam kamar dan menyetubuhi korban. Mirisnya, setelah sang kakak, tersangka DA kemudian masuk ke dalam kamar dan juga mencabuli korban. Kejadian ini terbongkar setelah keluarga korban mengetahui tindakan kakak beradik tersebut. Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan barang bukti berupa satu potong baju kaos lengan pendek warna hitam, celana kulit panjang warna abu-abu, celana dalam wanita warna kuning, dan satu potong bra warna coklat. Lantaran aksinya, pelaku saat ini terancam 15 tahun penjara. Pencabulan ini ancaman hukumannya ini ada 2 orang. Ini kita terapkan pasal Undang-Undang pasal 81 ayat 1 dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara. Untuk korban yang sementara nanti kita koordinasikan untuk dari PPA kita untuk trauma healingnya. TKP-nya di mana? Rumah sakit masuk Sumedang Selatan, ya, satu Sumedang Utara dan satu Sumedang Selatan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.